Hakha Chin miphun vawlei kili ka dawtmi hna dihlak nih rak thei ve u law tiah ka Facebook tein ka hung au ṭhan hi mu. Upa ṭuan a har ning le kan khin kan hram ning te he rak kan theihpiak u law zaangfah tein. Kan Chinram caah, kan Chin miphun caah, kan CNA kan ralkap hna caah rian kan ṭuan kan ti i a theithiam lomi hna caah cun a khami kan lo. Kan kha, kan thlum al ti lo. Khua ka ruah ah hin keimah ka chungkhar ca rianṭuanmi ka lawh caan hi mi caah hin a um tawn ko rua aw ti hi khua ka ruat. Ka u ka nau, ka hawi ka kom hna nih an ka hmuhnak hmanh ah hin amah caah a ṭhahnemmi si ko lai ti tiang a ka ruatmi an um ko cang lo hlah maw ti hi khua ka ruat ee. Maw Bawipa, kan ram te damter cang ko law. Chin miphun caah rianṭuan a fawi lo ee. Chinram caah rianṭuan a fawi lo ee. Kan ram in le ka pa sui a chuak in ngun a chuakmi, lungvar a chuakmi le si lo. Chin mipi sin ṭhiamṭhiam ah kan ram damnak caah ka sawksawk ka makmak tiah an hluangpi tangah va lut in teidornak te he bia kan va chim zongah ka pa an theithiam lo ee, an siang lo ee, an ruat kho lo ee. Zeican tiang dah hruaitu upa te nih kan mipi hna sinah khuk bil in tangte i phah in ka sawksawk ka makmak tiah an innka kan kingh rih hna lai le bidawh le bi biathlum al he kan chim len rih lai. Kan ram te damter cang ko law, kan Chin ram te damter cang law, kan Chin miphunpi hi luatnak kan pe cang ko sawh law. Hruaitu upa hna kan aunak le kan mitthli tlaknak te hi kan biakmi kan Pathian aw kan theihpiak law kan thilri kan chang cang ko sawh law. Zei can tiang dah hi bantuk mi mithmai khap loin mi mithmai del loin mah ca ngai i rian a ṭuanmi bang miphun ca ram ca mi innka kan kik lai le mi kam kan kau rih lai. Ka pa kan ram te damter cang law luatnak kan pe cang ko sawh mu. Nangmah kan in bochan ko, nangmah kan in bochan ko. Kan ram in zeihmanh a chuak lo. Mipi sinah kan aunak kan aw te hi kan mitthli tlaknak te hi kan hmuhpiak law kan theihpiak cang ko sawh. Kan ram te damter cang ko sawh law kan biakmi kan Pathian aw.